Эфирехь ю Маршо радио. ТӀекӀелдинчу цӀийнан дакъа гӀуран беттан 31-чу дийнахь иккхича, лазийначарна а, гергарнаш беллачарна а гӀо дийр ду Кадыров Ахьмадан фондо. Оцу хьокъехь дийцира журналисташка Умаров Джамбулата, Нохчийн Ӏедалан арахьарчу дуьненца дузучу министро. И Рамзан Ахматович — это как раз тот лидер, который через себя такую боль пропускает. Ему казалось, будто он слышит крики умирающих. Ша хаам баржочу юкъана Умаров хилира Магнитогорскехь. Къамел дира гӀалин деца Бертниковца. Вахара дарбан цӀийнашка а, кхиира лазийначех цхьанна куьг лаца къинхетамца. Шен и берриг некъ суьрташ даьхна охьабилла а вита ца велира Умаров. Къилбаседа Кавказал арахьа а яьржаш, тӀаьхь-тӀаьхьа гоьяьлла лаьтта бух боцчу Кадыров фондан тайна истори. Нохчийн къомо шен хилла лору шех хьакхалуш боцу бала а, бохам дакъа тхуна а кхочу, боху Умаровс. 12 шо ду Кадыров фондан. ТӀехула хьаьжча, бехаш болчаьргара мискачарна гӀо дар ю цуьнан Ӏалашо. Ткъа дерриг телча къаьста стенга доьду фондера ахча? Цкъа делахь, КадыровгӀеран доьзална гергара болчу нехан хьашташна. ШозлагӀа делахь, нохчийн хьашташна. КхозлагӀа делахь, Оьрсийчуьрчу бусалбанийн хьашташна. ДиъузлагӀа делахь, нохчийн къоман дозанал арахьарчу тӀаьхьенан хьашташна. ПхиъузлагӀа делахь, дозанал арахьарчу кхечу бусалбанийн хьашташна. Уггаре дукха ахча дӀахьуду хьашташ хьалха а гойтуш хӀоттийна бу и могӀа. Соьлжа-ГӀалахь фонд хӀора кхоалгӀачу банаро дӀагойтуш елахь, Москвахь, масала, Пловхаус олучу Таганкерчу хьалал ресторанехь кхозу Кадыров Ахьмад тӀехь волу сурт. Амма Магнитогорск, иза дагахь йоцу Ӏалашо ю. Муха, стенна кховдийна Кадыровн доьзало лелочу фондо шен комаьрша куьг оцу агӀора? Шеко яц, коьрта фактор Оьрсийчохь нохчашка болу дика хьажам дикачу агӀор баккха лаар ю. 1994-чу шеран гӀуран беттан 31-чохь хилларг карахь шампанский кад Ӏанаралл я хенахь оливье ца яралл совдаьлла хӀума дацара аьлла хетачу Оьрсийчоьнан вахархочун муьлш бу нохчий? Уьш дер бу бандиташ, террористаш, эвхьаза къежаш, цӀоканах динчу дохарахь ларамаза киснашкара дашо тапчанаш охьаэгаш хуьлу кхераме нах. Ша бечу балхаца кхин ойла кхолла гӀерта фонд. Нохчий иштта бац. Уьш къинхетаме бу, ткъа уггаре комаьршаниг ву царалахь Кадыров Рамзан бохуш санна го оцу фондо. Хьоле нийса хьаьжча, вац Кадыров сагӀа дийриг, пайда гулбархо ву иза. Шен хьаштан фондера оьцу цо ахча. Цу тӀе плюсаш а гулдо шен цӀарна. Магнитогорскан динчу гӀоно республикан дайн рейтингехь лакхавоккхур ву иза. Шеко а йоцуш, иза ю акцин коьрта Ӏалашо. Ткъа сагӀа дийраш дукхахберш могӀара нохчий бу. Цара хӀора баттахь шайн алапа тӀера цхьа дакъа дӀало фонде. Хууш ду и ястакх массара дӀа ца луш нисделлийла а. Бехкина дӀахьуш меттигаш а яьхкина хийла. Ткъа и тайпа хиламаш бевзар бац Магнитогорскан. Амма дуккха а дуьйцур ду комаьрша Рамзанах лаьцна хаамийн гӀирсаша. Иштта долчу хьолехь Магнитогорске хьажочу гӀонах олийла дуй сагӀа дар? Сакхетаме хӀума дац. Кадыровгара ахча схьаэца мегар ду, шайгара хьалха кхин сатоха ца торчу даьллехь. Бисинчара дӀататта деза шайга кховдийна долу гӀо. Оьшу, дера оьшу Магнитогорскехь бохам хиллачарна гӀо дан. Нехан бохам бац хуьлуш. Иза хьевзи хьуна тӀе а кхочу, амма стенна мега сагӀана тӀехь пиар яйта? Шена юхакхочу пайда ца лоьхуш, дог цӀиндан деза сагӀа. Деза хабар дац ас дийриг. Бусалба дино девзаш долчу цхьана аятехь бохург ду: сагӀанах тардина кепана ма леладе хӀума. Ма лелае нахана хьалха моттаргӀанаш боху маьӀна ду цуьнан. Къуръан девзаш волу Кадыров Рамзан ша вуно дика кхеташ ву цунах. Делахь, фондо дийриг Къилбаседа Кавказерчу ерриг Оьрсийчуьрчу нехан бӀаьргаш чохь сагӀа дечу КадыровгӀеран имидж чӀагӀъеш пиар-болам хилла моттаргӀанийн кепе дирзина лела. Материал кечйина Маршо радион корреспонденто Нерозникова Екатеринас.